khajani takhokte bhuksong phari sing tini suicide khlainani wanchung phaike aroni bahike yoknai abono khnalayano suicide ongkha soitani kaisa femlongmung bo borokno suicide khlainani bagui encourage khlaio tei suicide khlainani bagui subao elambago singnugo khoroksa matai hamya bai koboljak borok boni sakno holong bai rok promani matai hamya bai tujuljak khahinkeno khoroksa borok sakno derareui butharui paimano শয়তান নাইয়া ning kathang tongthong hunai judas iskariot শয়তান bai koboljak maya gulo bo sakno khasiui butharmani singnugo hinke nini kena ari শয়তান naia ning kathang tongthong hunai kwbangma jagao singkhanaka tei nobo nukha baksa himimai rok sodase buphango kasai phasi samani tei musasik sakno hamya khlai butharmani sing nugo waisa suicide khlainani hne wanchogui paikhe aboni poribeshno jodangoi thango o suicide khlainani mang nono wanchogri toninai tei o jaga nono nuhuni mang tongnai aboni bagino suicide tongkha soitani samung tei boni control singnugo somaj rogo Facebook rogo WhatsApp rogo tei YouTube rogo kwbangma borok suicide khlaimani walailai kokbanglai suicide khlaikhapo tomung hamya manjagui suicide khlaikhapo kwbangma samung sayao kwbangma gotonao suicide khlaimani singkhnao bithi samani acid samani tei buphango khasijagui thimani khnao specially sikla rokni bisingo belai kheno abo nukjago tamni hinba baksa sala mayani bagui burui maynani bagui yagramani singkhanao samung sali yawnginai suicide khlaimani singkhanao omorokno khnawui naikhe suicide no belai kheno klaisa eba ganao eba next option haise ma tongo aboni bagino suicide ongkha belai kheno kirima singsa belai kheno lasima singsa tei belai kheno somso kotor o somsoni yakni katinani barcheridi phia mol burumburuni horni kondolose klayano tabule paisinai hinnani barcheridikho phia mol burumburni horni kondolo kirima singsa horni kondolo klai waholui kabise ma tongano mol burumburni bagui o horni kondol ongkha tewaisa thimani jaga abongkha tei paiflaiya satuk jakmung aro hopung sapung wahlui kabui mang tongnai hini elambago sajak tongo aro yong klai mang ma tongnai tei tuikang plai mang ma tongnai abongkha paiflaiya kaitoni thamchini jaga o jagao protidin proti muhurto hor khamui mang tongnai aro hor bongla sal bongla hini sao bisikse kirima singsa wanchogui naidi aro je suicide khlainarok klainai mol burumburni bagui satok jagui nai baksa wanchogo suicide no last option hini sala maynani silai buri maynani silai thimani no hampugo hini wanchogo asik lasima singsa ongmani silai thimani no hampugo hini wanchogo samung sayakhe thimani no sau hini wanchogo walai kaija ongmani silai thimani no hampugo hini wanchogo phia khajani takhokte bohukjong suicide abo last option ya suicide khlaikeno paikha okogya suicide khlaikeno nini problem painai okogya phia nini problem se sengjaknai abo sangsaro kathang tongnai bagibo tei thi thangjak pholani bagibo nini phola horni gundugo klainai arni tei kifli phaini lama se koroi aboni bagai wanchukdi bathakdi tei nasingdi aboni bagai no kathar elambago sajak tongo selengma singsa samung khlainai rok borok buthanai rok borok hinkhe horni gundukni liko ma tongnai abono tewaisa thimani aboni bagai sakno buthanai rok abo borok buthanmani no kalayo borok horni kondolo klainai tewaisa thipinai abo bisikse kirima singsa wanama singsa tewaisa thimani abo tamo himale abongkha kirima singsa horni kondolo paiflaya jagao klaimani jaga morkeo khiklaijakmani jaga no hino tewaisa thimani o morkini yakni kifili phainani phirogui phainani tei Khatungma koroi hini sao arono paithak tei jora tongla khini sao hinke o suicide khlainani wanchung phaike sing arni bahai yoknai eba horni kondoli yakni sing bahaike yoknai phadi sing wanchuk layano ning hini mano ang belai kasalo phaike hinai jora korikha hinai ani personal life ni photo buni yago klaithangka hinai ning wanchugui mano tei chance korikha hinai wanchugui mano tei possible korikha ning hini mano ang suicide khlainani simino last option tongsiu hinai ning wanchugui mano phia moitunardi nini silai phan ganang khorsa tongo o sungsani silai nini wanchugmani silai khorsa phan ganang tongo abongkha kaplaisa kaitor nono hamjana sa kaitor
bo nono belai kheno hamjago bo naiya nini o langma omahaino kamai thangtong hinui omahai keno sak no butharoi thitong hinui bo naiya belai derai thangka eba borokni yago sukliya hinfano kaitoni yago belai kheno sukjakse luk ekni 37 sao tamni hinkhe kaitor khlaimania abotoi samung mungsafano koroi khajani bayarok borokni wansumung je jaga pathagui thango kaitoni wansumung arni simise sengjago kaitor mania omahai samung mungsafano koroi bo bepakno khlaimano bo ongkha phan ganang kaitor bo joton khlai sijak bo maya ganang aboni bagui boni thani sugya omahai samung mungsafano koroi bono puila bono paithak bo beba khlaimano hinui sao bo se sini last option bo se puila bo se paithak bo se kubuilama kathar elambago sao lobmung bija 50 ni 15 o digisigi phruo anoringdi angnono phioknai tining ano singsasa khlainai singje phruo problemo kalayo kaitor nayo bono ringthung hinui bo phioknai hinui sao tamni hinba bosino belaikheno hamjago bosino belaikheno khairogo bosino khibiri gala khinei sao naidi bonono bisiksa hamjak bo sukna haya karei nini bagi phaikya sangsaro borogongoi nini bagi phaikya neng tei thinya nangya tei nini thimungno nini sumsokno sagoro jokha nini joto hamyano sagoro jokha tei kalbari kurso khasi jagui thikya bo nini bagi nini sayani bagi bo thikya nini sumsokno susana bagui ningtei thinya nangya teikhe bo thikya bisikse khobor kaham nini bagui ningtei thinya nangliya khajani takhokte bohuksong ningtei thinya nangliya bo thikya ning mol brum brum horni kundlo taklai thonghnei bo thikya nini sayano sarinani bagui bo thikya nini hamya jorano hamrinani bagui bo thikya nini wansumani silebo tebo kaham baskang rinani bagui abo simia bo saltangni salo thangai basakha theimani yagulo nini mol brum burni khakjangmani bagui nono mol brum brum mathangnani bagui phaidi sini joto problem tongmano singboni thani yaphari rilayano tamni hinba sini subra jisu belai kheno hamjago phadi sing sujat khlaiawoi baskango himlayano baskango na hari himlayano tamni hinba baskango nini kabangma khlaijaktai tongkho nini kabangma samung tongkho nini tebo kaham wansungmung tebo nini kaham baskang tongkho abono thangi nomui layano osangsaro phaimani uddeshono saima layano baskango sini tebo kaham tongo baskango sini tebo success ongthai tongkho baskango sini tebo kabangma himtai tongkho baskango sini tebo samung kabangma khlaitai tongkho baskango sini logisong kaham tongkho abono manya sini sakangde ning theilangnai nini bagui salkasanai nini bagui salkatal phainai kaitor norok jotono khairok thun amen।